Amon sura tahong. Kita kong baby tahong. Halos mapuno yung balayan niya sa katambok. Dahil may baby tahong kami, ako po dihatag sa amo baby misay. Chog! Chog o, chog na ay baby tahong o, kauna ha. Dali. Dali. Di, wak ka kita. Di ara. Ayan. Dali. Di chog, ay to. Ayan chog o. Chog. Kauna chog, baby tahong. Dali na. Di uhu. Kaanga-anga ba ni nga baby? Hinna. Hinlayo hinon. Oh, nahulog ka lagi. Chog, hindi pwedeng hindi mo kainin si baby tahong. Kauna si baby tahong, oh. Tanawa gad, Chog. Diara, oh. Chog. Dali na, Chog. Kauna na, Chog. Diara ang baby tahong, oh. Okay. Diara, Chog, oh. Nakuha na niya. Ito. Lami, Chog, baby tahong, Chog. Lami. Baby tahong. Ay, kalami ko na sa baby tahong. Dugayan niya napansin, oy. Nahirapan ako sa kalisod, Chog.